ในช่วงต่อไปนี้ก็อยากจะเชิญทุกท่านชมเป็นวิดีโอนะคะเป็นประวัติของคุณพ่อ Michael Lapsley นะคะ Next in our program is a short maybe not short a video clip introducing Father Michael Lapsley please Michael Lapsley was born in New Zealand on June 2nd, 1949. I was born and brought up in New Zealand. It was a very small country. My parents, in terms of the development, were quite poor. So I remember hard work, lack of money, but not poverty in the sense of ever having comfortable money. Both my parents were loving, committed Christians, so I was brought up very much in a church environment, and since I was a child, was quite a religious child and interested in issues of faith. His interest in issues of faith grew into a calling, and at the age of 17, he traveled to Australia to become a priest in the Anglican Church. At the end of high school, I went to begin my training to be a priest. In some ways, when I look back, it's quite amazing that they actually permitted me at the age of 17 to leave the country, go to another country, and to train to be a priest. Michael Lapsley joined the Anglican religious community in Australia in 1967. In 1971, he took his vows in the Society of the Sacred Mission. Lapsley was ordained as a priest in 1973. In that same year, the community chose to transfer him to South Africa to enroll in undergraduate studies in the city of Durban. It was in South Africa that Father Michael's life would be changed forever. Nothing prepared me for South Africa. I had read and read and read, and yet I'd understood nothing as I look back. And I suppose I thought that when I arrived in South Africa, I'd find three groups of people: the oppressed, the oppressor, and, if you like, the human race that I would belong to. And I often say that when I arrived in South Africa, I stopped being a human being and I became a white man. Because from the moment of my arrival, every single aspect of my life was decided by the color of my skin. Fate landed Father Michael in South Africa during the height of the apartheid repression and escalating violence. Far from being an ordinary student, his appointment as chaplain to both white students and black students on 3 campuses gave him a unique perspective. I wasn't simply living in this white cocoon of white privilege, but I was seeing day by day and relating to people who were at the receiving end of racial oppression. And feeling its wrongness and its injustice. For Father Michael, this would be a test of faith. What does a man of God do in the face of injustice? From earliest childhood, had an understanding of Christianity that meant that all human beings were made in God's image and likeness. All human beings had value simply because we're human. My experience from the day I arrived in South Africa was this was the very opposite of Christianity, because here was a society in which all value derived from the color of your skin, not from the commonness of your humanity. While theological questions of right and wrong, good and evil, swirled in his mind, Father Michael was faced with a very practical question:
of which side was he on? The oppressed or the oppressor? In a way, I suppose, from the beginning, I guess I had, in a crude sense, two choices: beat them or join them. And I guess in my heart of hearts, I decided to beat them. Ever increasingly, my life became committed to ending that system. Over the next 3 years, Father Michael spoke out against the injustices of apartheid and became active in the anti-apartheid movement. It all came to a head in 1976 when school children began to protest having to learn their lessons in Afrikaans and the fact that the education they were receiving was inferior. During that period of more than a year, more than 1,000 school children were shot in the streets of South Africa. And then vast numbers were detained, imprisoned, tortured. Shortly after that, I was then expelled from South Africa. I had begun to speak out against the killing of children, but also against the torture and the detention of students and young people. But when I was expelled, there was no formal reason given. And so then, in agreement with my community, I went to live in Lesotho, where my community had also been working for a long time. After being expelled in September of 1976, Father Michael moved to Lesotho, where he continued his studies and joined the African National Congress. He became one of the chaplains to the ANC in exile. Philosophically, ideologically, theologically, I was immensely attracted immediately to the ANC. The stumbling block was that I was a committed pacifist, and the ANC, after 15 years of non-violent struggle, had actually opted for arms. But the killing of school children pushed me over the edge, and I began to say, in this context, as a last resort, when all other options, all other avenues are closed, people do have a right to defend themselves. And so, if you like, the last hurdle had been crossed that made it possible for me to join the African National Congress of South Africa. There are many people who feel that it is useless and futile for us to continue talking peace and non-violence against a government whose reply is only savage attacks on an unarmed and defenseless people. In 1982, 100 South African commandos raided the city of Maseru, Lesotho, in search of ANC members who were believed to be in hiding. 42 people were killed, including 5 women and 2 children. After the attack, Father Michael moved to Zimbabwe. As years passed, we became the hunted. By the time I left Lesotho, you never drove a car without looking underneath it to see whether a bomb had been placed there. It was in Zimbabwe in 1990, 3 months after ANC leader Nelson Mandela's release from prison, that Father Michael was sent a letter bomb by the apartheid regime. It was hidden inside of 2 religious magazines. He lost both hands and sight in one eye in the blast and was seriously burned. We know that it was part of the machinery of the apartheid state. It wasn't an individual act, but it was part of the machineries of death of the apartheid state that endured beyond 1990. The act of opening the magazine was the detonating device for a bomb. I can still remember what happened, the actual explosion. It's still something with me. I remember pain of a scale that I didn't think a human being could ever experience. I remember going into darkness, being thrown backwards by the force of the bomb. The exact angle saved my life that I opened it. I opened it on a small coffee table. If I'd opened it in something like this, a table like this, it would have killed me because it would have knocked out the heart or knocked off the head. I've always been clear that the person I hold responsible ultimately for my bombing is F.W. de Klerk.
I suppose I've said that I'm not filled with hatred or bitterness or self-pity, nor that I want revenge. I think what I believe in is not retribution. I believe in restorative justice. If W was to come to me, or the person who made the bomb was to come to me and said, I'm sorry for what I did, and I want your forgiveness, and this is what I am now doing in the way of reparation, not to me personally, but to our country and our people. These are the kinds of things I'm doing to heal our land. Then of course one would say, of course, yes, forgiveness. There would not be a problem about that. Father Michael returned to South Africa in 1992. He became the chaplain of the Trauma Center for Victims of Violence and Torture in Cape Town. The center assisted South Africa's Truth and Reconciliation Commission. It was there that he became aware of the tremendous healing power of telling your story. All South Africans had been damaged by the experience of the apartheid years, no matter what side they were on. Also that all of us had a story to tell. All of us carried stuff inside of us as a consequence of the journey the nation had traveled. This work led to the founding of the Institute for the Healing of Memory in 1998. This workshop is a journey. It's a journey that is going to focus not so much on what we think, but on what we feel. He started giving workshops that enable South Africans of all races to tell their stories of pain and trauma. Your heroic determination. Your commitment to justice. Viva! It helped me to open up. I think it's there that I managed to say things that I never even told my mother. I was able to express myself, my story, my feelings. And for the first time somebody was listening. I cried for all the pain of the apartheid that affected my life. I cried because of all the anger. I could put my arm on the shoulder of people that I've never been so close to before. And that, for me as a white person, it meant a tremendous lot to me. Father Michael soon realized that telling these stories in a safe, supportive environment helped to start the process of healing. He believes that the entire human family is burdened with trauma of one kind or another because of what we've done, what was done to us, and what we have failed to do. Therefore, everyone, young and old, rich and poor, could benefit by telling their story. Father Michael now travels throughout Africa, Europe, North America, and the South Pacific, giving healing of memory workshops to help heal the world one story at a time. At some point in everybody's life, there's some kind of trauma from which they need to heal. But where people have been particularly oppressed, where people have gone through situations of war or oppression, then there is an even greater need for healing to take place. And so human beings everywhere need to find the way of detoxifying, if you like, vomiting out the poison of the things that have happened to them, so that they may indeed integrate into their lives what has happened, but also lead free, fulfilling, and whole lives.
And now let's welcome Father Michael Lapsley of the Institute for Healing of Memories, South Africa, to deliver his talk, A Journey from the Freedom Fighter to Healing. Please, Father Michael Lapsley. ช่วงนี้ก็เราจะได้ฟังจากคุณพ่อไมเคิลแลปสลีย์นะคะในหัวข้อจากนักสู้เพื่อปลดแอกสู่ผู้เยียวยาสังคมค่ะ Thank you. Before I keep speaking, I would like you to speak to each other. ก่อนจะพูดให้ท่านพูดกันเองก่อนนะ Just for a moment, I'd like you to share with the person you're sitting next to you. What did you feel? What did you think when you were watching the film? ครับอยากให้คุยกับคนข้างๆแชร์กันนะครับว่ารู้สึกนะครับคิดยังไงครับที่ได้ดูเรื่องราวของท่าน I don't know in Thailand, are you allowed to speak to each other? คุยกันได้ไหมครับในเมืองไทยบ้านเราจับคู่กับคนข้างๆ So just for a minute. สัก1 นาทีนะครับลองจับคู่กับคนข้างๆแล้วก็คุยแชร์กันนะครับThank you. Now can I ask you all to stand up? ยืนขึ้นหน่อยครับช่วยยืนขึ้นหน่อยครับ Can you just see if you can touch the ceiling? Thank you. Please sit down. ครับนั่งลงนะครับ Now I know that you will stay awake during my lecture. คือไม่ใช่อะไรไม่อยากให้หลับ I'd like to begin by honoring this university for the opportunity to be here. ครับท่านก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับขอบคุณที่ทางมูลนิธิได้เชิญให้มากล่าวปาฐกถา I'd like to honor the Spirit and Education movement. นะครับเสมสิกขาไหลนะครับที่เป็นเจ้าภาพ And for the head of that movement and also INEB. นะครับท่านประธานมูลนิธิท่านผู้ก่อตั้งนะครับเครือข่ายพุทธศาสนิกเพื่อสังคมนะครับ INEB. And my brother Sulak. อาจารย์สุรักษ์นะครับ In South Africa, we would say, sir, that you are a living ancestor. living ancestor นะเป็นคน Can you มรดก translate ที่ยังมี that? ชีวิตอยู่นะบรรพชนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับก็ And I thought I was going to meet Dr. Sem, but I hear he has already gone to the ancestors. ก็ตอนแรกคิดว่าจะได้มาพบกับท่านอาจารย์เสมนะแต่ว่าก็ท่านก็เป็นบรรพชนไปแล้วนะครับ But I'm happy to meet his second-born son. นะครับก็ยินดีที่จะเป็นที่ได้พบกับ And of course, it's wonderful to have my ambassador, Ambassador Jeff Deutsch, and his wife Carol here. ท่านทูตและภริยานะครับ
And I came with my brother Morketsi from Lesotho. แล้วก็ท่านบาเดอร์นะฮะมาจากเลโซโธนะครับเป็นเพื่อนร่วมงานกัน We are two brothers of different mothers. ต่างแม่นะครับท่านบอกว่าเป็นลูกต่างแม่กันเท่านั้นเองกับท่านบาเดอร์เนี่ยนะ I was very struck when my brother Mu was showing me around the campus on our way here. ก็ท่านรู้สึกประทับใจนะตอนที่สมบูรณ์ตอนที่หมูพาเดินชมเนี่ยธรรมศาสตร์เนี่ยนะ By seeing that field where students here were massacred in 1976. นะครับได้เห็นสนามบอลนะซึ่งเป็นบริเวณที่เกิดเหตุสังหารหมู่นักศึกษาเมื่อปี 2519 นะครับ A turning point for the history of this nation. ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ในประเทศนี้นะครับ Just of course, as the ambassador referred and you saw in the film, 76 was a turning point for our generation. ตรงกันกับในแอฟริกาใต้ปี 2516 ที่ท่านทูตได้พูดถึงการสังหารหมู่ในมหาวิทยาลัยที่ 2519 นะในมหาวิทยาลัยที่แอฟริกาใต้ A turning point sealed in the blood of young people. เป็นจุดเปลี่ยนที่เกิดจากเลือดเนื้อของเยาวชน Who dreamed of a democratic, just, and inclusive society. นะครับคนที่ใฝ่ฝันถึงสังคมประชาธิปไตยสังคมที่ทุกคนมีส่วนร่วม And were wrongfully killed. แล้วก็ถูกสังหารอย่างไม่ชอบนะครับ And of course it is for our generation to ask, what are we doing to honor those who paid the ultimate sacrifice? คนในรุ่นของเราจะทำอะไรเพื่อตอบแทนกับการเสียสละของคนในรุ่นนั้นได้บ้าง But I must say that I'm also deeply honored to be here at a memorial lecture in honor of Dr. Sem. I won't mispronounce his surname, so I'll just say, if I can be forgiven, Dr. Sem. นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาปาฐกถาเพื่อลำลึกถึงท่านศาสตราจารย์เสมพิงพงแก้วนะแต่ท่านไม่ได้พูดนามสกุลนะกลัวพูดไม่ชัด And what a life he led. เป็นชีวิตที่ยิ่งใหญ่ And my arithmetic is not very good, but if I understand correctly, he must have already been about 80 years old when he championed the response to HIV and AIDS. ก็ท่านก็เป็นคนที่ทำงานมากนะในเรื่องของการต่อสู้เรื่องปัญหา HIV/AIDS นะ Which was similar to Nelson Mandela. คล้ายๆกันนะท่านเนลสันแมนเดลาก็มีบทบาทเรื่อง HIV/AIDS When as a country we were still in some ways in denial about HIV and AIDS. นะครับตอนนั้นแอฟริกาใต้ซึ่งมีปัญหาเรื่องการระบาดของ HIV/AIDS มากก็ปฏิเสธนะปฏิเสธว่าไม่มี And people would not even admit when people died that it was HIV and AIDS. คนที่เสียชีวิตก็แทงว่าเหตุเสียชีวิตเพราะเหตุอื่นนะเพราะไม่กล้ายอมรับ Nelson Mandela said, "My son died of AIDS." แต่ท่านเนลสันแมนเดลาเป็นคนแรกๆที่บอกว่าลูกชายตัวเองลูกชายท่านเองเนี่ยเสียจาก HIV/AIDS And championed the struggle in our land against that terrible pandemic. นะครับแล้วก็เป็นผู้นำในการต่อสู้กับปัญหาการแพร่ระบาดของโลกนี้นะครับ But let me return a little to my story to illustrate what I want to say to you today about healing of memories. ครับอยากจะเล่าให้ฟังถึงชีวิตของท่านเองนะครับซึ่งสะท้อนให้เห็นแนวคิดของการเยียวยาความทรงจำ As you saw in the film and as the ambassador, the High Commissioner said, Ambassador, High Commissioner, Ambassador, I have to get the right country. Your High Commissioner in the last country. It was in April of 1990 that I received this letter bomb. นะครับก็อย่างที่ได้เห็นในหนังและอย่างที่ท่านพูดได้กล่าวถึงนะครับเมื่อ
เดือนเมษายนนะครับปี 2533 นะเป็นเดือนที่ท่านได้รับจดหมายระเบิด Of course, significant that the bomb was hidden inside the pages of two religious magazines. เป็นระเบิดที่ถูกซ่อนมาในนิตยสารด้านศาสนา2 ฉบับ A regime that called itself Christian used religious magazines to seek to kill a priest. นะครับรัฐบาลซึ่งประกาศว่าเป็นรัฐบาลที่มีศาสนาส่งนิตยสารที่มีระเบิดเพื่อมาสังหารพระ Now, for the 14 years before the bomb went off, I was living in the countries of Southern Africa. นะครับก่อนหน้านั้น14 ปีก่อนหน้านั้นท่านอยู่ในประเทศที่อยู่ในแอฟริกาทางใต้นะครับ First in the mountain kingdom of Lesotho and then in Zimbabwe. นะครับอยู่มาทั้งที่เลโซโธอยู่มาทั้งที่ซิมบับเวนะครับ But during those years, I traveled the world as part of the struggle against apartheid. ในระหว่างนั้นท่านก็เดินสายรณรงค์ไปหลายประเทศทั่วโลกนะครับเพื่อต่อต้านลัทธิเหยียดผิว And my task in the liberation movement was to seek to mobilize the faith community against apartheid. นะครับเป้าหมายหลักก็คือเป็นการพยายามสร้างจิตสำนึกในบรรดาขบวนการนักบวชขบวนการศาสนาด้วยกันนะฮะให้เข้าใจถึงความอายุติธรรมที่เกิดขึ้นในแอฟริกาใต้ Because apartheid was not just a justice issue, it was not just a human rights issue, it was not just a political issue, it was also a faith issue. นะครับเพราะว่าปัญหาการเหยียดผิวเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาสิทธิมนุษยชนไม่ได้เป็นปัญหาการเมืองอย่างเดียวแต่เป็นปัญหาด้านศาสนาด้วยนะในความเห็นท่าน Because the regime claimed divine guidance for what they did. นะครับรัฐบาลผิวขาวอ้างหลักธรรมทางศาสนาเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการสนับสนุนการเหยียดผิว They even wrote into the last of the white constitutions, they wrote in the preface, guided by God from generation to generation. นะครับในรัฐธรรมนูญฉบับสุดท้ายของรัฐบาลผิวขาวมีการเขียนไว้ในคำปรารภด้วยว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ได้รับการชี้แนะจากเบื้องบนนะจากพระเจ้าซึ่งสืบทอดมาหลายชั่วคน So they worshipped a racist God. ก็เป็นการบูชาพระเจ้าที่เหยียดผิวนะครับ Not a God who created us all with the divine image. นะครับไม่ใช่พระเจ้าที่สร้างให้ทุกท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว So when I was bombed, I was sent messages of prayer, love and support from people all over the world. นะครับหลังจากที่ท่านถูกระเบิดเนี่ยก็ได้รับนะฮะข้อความได้รับกำลังใจจากทั่วโลกนะที่ส่งมา By Christians and Jews and Muslims and Buddhists and Hindus and atheists. นะครับทุกชาติทุกศาสนานะคริสต์ยิวนะครับฮินดูนะครับพุทธ And so the way I like to express it is to say that my story was acknowledged, reverenced and recognized. นะครับเท่ากับเป็นการประกาศยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะ And my story was given a moral content. เป็นการยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่มีเนื้อหาทางศีลธรรมเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นที่ถูกระเบิด By that I mean that people said what happened to you was wrong. นะครับหลายคนก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านไม่เป็นธรรมนะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง Often when people's rights are violated, the moral order is inverted and good is called bad and bad is called good. นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมก็คืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ชั่วกลายเป็นสิ่งที่ดีอะไรเป็นสิ่งที่ดีกลายเป็นสิ่งที่ชั่วไปนะครับ
The victims are blamed for being the victims. นะครับคนที่เป็นเหยื่อก็ถูกประณามว่าสมแล้วที่เป็นเหยื่อ We are torturing you because you're a bad woman. ที่ต้องทรมานคุณเพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงไม่ดี We see this in gender-based violence. เป็นความรุนแรงเนื่องจากเพศสภาพที่เกิดขึ้น The man who beats a woman says, "It is because you are a bad woman." นะครับผู้ชายตีผู้หญิงก็ประณามว่าเป็นเพราะเธอไม่ดีนะผู้หญิงไม่ดีถึงต้องถูกตี So the moral order is inverted. นะครับเป็นความวิปริตของหลักสังศีลธรรมในใจเรา And people wait for the day when it is said, "No, what was done to you was wrong." นะครับแต่ว่าก็คนที่เป็นเหยื่อก็รอวันที่จะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามันไม่ถูกต้องอ่ะที่เราจะต้องถูกทำแบบเนี้ย Let me come back to the point that my story was acknowledged. ก็คือการคือถึงวันที่คนยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านเนี่ยไม่ถูกต้อง I want to make the distinction between knowledge and acknowledgement. ไม่เหมือนกันนะครับระหว่างสิ่งที่เราเรียกว่าความรู้กับการยอมรับนะ knowledge and acknowledge นะครับ So for example, maybe there's abuse happening in a family. There is abuse happening in a family. นะครับเมื่อเกิดการตีกันในครอบครัวนะการปฏิบัติมิชอบในครอบครัวเนี่ย Everybody knows about it. นะทุกคนรู้ว่าเป็นเรื่องความรุนแรงนะความรุนแรงในครอบครัวเนี่ย But it's a guilty secret. แต่ว่าปิดมันไว้นะปิดไว้เป็นความลับ So there is knowledge, but there's no acknowledgement. มีความรู้แต่ไม่มีการยอมรับสิ่งว่ามันเกิดขึ้นนะคือทุกคนรู้แต่ไม่ยอมรับว่ามันเกิดขึ้น But I learned something very important from the Sami people. นะครับท่านได้เรียนรู้จากกลุ่มชาติพันธุ์ที่ชื่อว่าซามีนะกลุ่มซามี The Sami people are the indigenous, sometimes called the reindeer people of the northern part of Norway, Sweden, Finland, some in Russia. นะครับก็เป็นชนเผ่านะชาติพันธุ์ที่อยู่ทางสแกนดิเนเวียนะทางฟินแลนด์ตอนเหนือฟินแลนด์นะทางบางส่วนในรัสเซีย Some of them said, "Our church has acknowledged their part in our oppression," and they said they were sorry. นะครับทางชาติพันธุ์เขาก็บอกว่าศาสนาจักรของเขาทางศาสนาจักรทางนั้นเนี่ยยอมรับประกาศยอมรับว่ามันมีการกดขี่กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มพื้นเมืองที่เกิดขึ้น So they said there was acknowledgement. อันนี้คือที่เราเรียกว่าการยอมรับนะ acknowledgement เนี่ย They said the problem is มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง that the mainstream of the society has no knowledge about what is being acknowledged. ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าศาสนาจักรยอมรับว่ากดขี่ชนพื้นเมืองแต่ไม่ได้มีการเผยแพร่ความรู้ให้สังคมรู้ว่าและไอ้ที่กดขี่ยังไง So people who have been oppressed, people who have been violated, นั้นคนที่ถูกกดขี่คนที่ถูกละเมิดเนี่ย carry in their hearts and their souls the memory of what was done to them. นั้นคนที่ถูกกดขี่คนที่ถูกละเมิดก็ต้องเก็บความทรงจำที่เป็นบาดแผลว่านั้นไว้ในใจตัวเองมันไม่ได้ประกาศยอมรับออกไป They carry the memory across generations. ต้องเก็บความทรงจำนั้นไปข้ามรุ่นคนไปอีก Where often the mainstream of the society remains in ignorance and denial. โดยปล่อยให้คนในสังคมส่วนใหญ่ไม่รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือปฏิเสธว่าไม่ได้เกิดบาดแผลเช่นนั้นขึ้น I suppose in a way the latest version of this in the world is the Me Too movement. นะครับเหมือนกับขบวนการ Me Too นะขบวนการที่เขารณรงค์เรื่องการลวนลามผู้หญิงนะที่เกิดขึ้น Many men saying, "Really? We didn't know." แล้วผู้ชายจำนวนมากก็บอกจริงเหรอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นไม่เห็นรู้มาก่อนเลย But I've heard no woman say, "We didn't know." แต่ไม่มีผู้หญิงบอกว่าฉันไม่รู้นะคือผู้หญิงรู้แต่คนผู้ชายไม่รู้ So I'm suggesting to you that
knowledge and acknowledgement are a useful pair of spectacles to look at any situation in the world. นะครับก็ลองใช้ไอ้แนวคิดที่แยกระหว่างสิ่งที่เป็นความรู้กับการยอมรับการรับรู้นะฮะว่าในการมองโลกนะฮะ A pair of spectacles to look at the family, the community, the nation, and between nations. นะครับเป็นแว่นตาที่ใช้มองความรุนแรงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือระหว่างประเทศ I want to speak about my story in another way. อยากจะพูดถึงชีวิตตัวเองจากอีกมุมหนึ่ง I say my story is a journey from victim to survivor to victor. นะครับเป็นชีวิตจากคนที่เป็นเหยื่อมาเป็นผู้รอดชีวิตมาเป็นผู้ชนะ So the point I'm making is something terrible was done to me, so I'm a victim. เมื่อเกิดเหตุร้ายกับตัวท่านก็กลายเป็น victim นะกลายเป็นเหยื่อ I'm physically alive, so I'm a survivor. แต่เพราะว่าท่านสามารถเอาชนะไออาการบาดเจ็บทางร่างกายที่เกิดขึ้นได้ท่านเป็นผู้รอดชีวิตนะเป็น survivor. But survivor is still something very passive. แต่คนที่เป็นผู้รอดชีวิตก็ยังอยู่ในฐานะที่เป็นผู้รับ I've survived. ก็อย่างน้อยก็รอดชีวิตมาได้ And often people don't make the next step. คนจำนวนมากไม่ไปต่อนะครับจากการเป็นผู้รอด The step of victory. ก็คือการเป็นผู้ชนะนะ To move from being, I hope the translation is not going to get complicated. The step from moving from being an object of history to becoming a subject of history once more. นะครับจากการเป็นวัตถุทางประวัติศาสตร์มาเป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์ฮะ Or if you think of life being like a river, สมมติว่าชีวิตเหมือนแม่น้ำ the river flows. ไหลไปแบบนี้ Something terrible happens. เมื่อมีอะไรที่เข้ามากระแทกทำลายแม่น้ำเนี่ย And easily our life becomes like a whirlpool. ทำให้เกิดวังน้ำวนขึ้นมาในชีวิตของเรานะ We live life in terms of that moment in history. Life stops. นะเหมือนชีวิตมันไม่เคลื่อนไปแล้วล่ะมันวนอยู่ที่เดิมตรงนั้นนะ Physically alive, spiritually dead. นะครับกายภาพยังมีชีวิตอยู่แต่ในทางจิตวิญญาณมันตายแล้วนะมันวนอยู่ตรงนั้นแหละ I want to suggest to you that often the key first step in the long journey of healing lies in the power of acknowledgement. นั้นขั้นตอนสำคัญนะที่จะนำไปสู่การเอาชนะบาดแผลตรงนี้ได้ก็คือการยอมรับนะ acknowledgement เนี่ยนะ That when my pain is heard and acknowledged, I can begin to live my life again. นะครับเมื่อมีคนมารับฟังบาดแผลความเจ็บปวดของเราเมื่อมีคนยอมรับว่ามันเกิดตรงนี้ขึ้นเนี่ยเราก็สามารถเยียวยาเริ่มต้นการเยียวยาได้ Obviously, ideally, it should be the perpetrator acknowledging. คือโดยอุดมคติเนี่ยก็ควรจะเป็นคนที่กระทำกับเราเนี่ยมาพูดยอมรับว่าเขาได้ทำตรงนี้กับเรา But sometimes, even in a safe space, when my pain is able to be heard, when in a safe space, when my pain is able to be heard, ก็ทำยังไงที่จะให้มีคนมารับฟังความเจ็บปวดของเราได้นะในพื้นที่ของเรา I can begin to leave victimhood behind. I can begin sorry I can begin to leave victimhood behind. นะทำให้สามารถสลัดทิ้งความเป็นเหยื่อไว้ข้างหลังได้ I think today they should pay you twice as much for your. Maybe when I leave, he's going to push pins into my photograph. So my story, acknowledged, reverenced, recognized. นะครับการยอมรับนะฮะการอ้างอิงนะฮะการตระหนัก Victim, survivor, victor. นะครับจากการเป็นเหยื่อนะฮะมาเป็นผู้รอดมาเป็นผู้ชนะ Now, I returned to South Africa having been away by that stage for 16 years. นะครับก็
กลับมาถึงเรื่องแอฟริกาใต้นะฮะที่ตอนนั้น And I discovered a damaged nation. I discovered a damaged nation. นะก็ได้พบความเสียหายที่เกิดขึ้นในประเทศ A nation damaged in our humanity. เป็นความเสียหายต่อความเป็นมนุษยชาตินะฮะ Damaged by what we had done. เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของเรา By what had been done to us. เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่คนอื่น By ทำ what กับ we เรา failed to do. จากการที่เราไม่ทำอะไรบางอย่างทำให้เกิดความเสียหายขึ้น And all of us with stuff inside of us. นะครับหลายคนก็ติดอยู่ในใจของเรานะบาดแผลความเสียหายตรงนั้น I was struck by the first film that we saw that spoke of not simply having cerebral education, but education that involves the heart and the spirit. นะครับก็เหมือนที่เราดูวิดีโอของเสมนะฮะก็เป็นเรื่องของความรู้ที่มันไปพ้นจากหัวสมองนะไปถึงหัวใจด้วย Healing will not come by an intellectual exercise. การเยียวยาไม่ได้เกิดขึ้นจากเรื่องการความรู้หรือพุทธิปัญญาอย่างเดียว We have to deal with the things that have damaged our spirit and damaged our heart. เราต้องจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับจิตวิญญาณในระดับหัวใจ The poison lies not on what we think about the past, but in what we feel about the past. นะครับไม่ใช่แค่ผลลำลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นพิษในชีวิตเท่านั้นเองนะแต่ต้องมีการเยียวยาในระดับลึกซึ้ง And I realized that for millions and millions of South Africans, unlike me, their stories had not been acknowledged and reverenced and recognized. สิ่งที่ท่านคิดถึงในตอนนั้นเนี่ยก็คือว่าความเสียหายบาดแผลที่เกิดขึ้นกับคนแอฟริกาใต้เป็นล้านๆเนี่ยไม่ได้ถูกยอมรับอ่ะไม่มีคนมารับฟังไม่มีคนยอมรับว่ามันเกิดขึ้น No one had said what happened to you was wrong. ไม่มีคนกล้าที่จะออกมาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณอ่ะมันไม่ถูกนะไม่ใช่ว่าคุณสมควรจะถูกทำแบบนั้น So for millions of South Africans, all they had was their victimhood. สิ่งที่คนแอฟริกาใต้รู้สึกในตอนนั้นก็คือเหยื่อยังไงก็เป็นเหยื่อนั่นเอง When we became a democracy in South Africa, we were faced with two giant questions. นะครับคำถามสำคัญสองอย่างตอนที่แอฟริกาใต้เข้าสู่ยุคประชาธิปไตยก็คือ One was about water and electricity and education and healthcare and jobs for our people. อันแรกก็แน่นอนเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของน้ำไฟเรื่องของความเป็นอยู่เศรษฐกิจที่ดี A question that we will be seized with for several generations. เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมายาวนานหลายชั่วคน But the other question we were seized with is, what about the past? นะครับคำถามที่สำคัญอีกอันหนึ่งในยุคประชาธิปไตยของแอฟริกาใต้ก็คือและจะจัดการกับอดีตยังไง You know, when countries have had a terrible past, the favorite option of countries through history across the world is to say, let us bury and forget what happened. นะครับก็สำหรับประเทศที่มีอดีตที่โหดร้ายแบบนี้นะครับหลายประเทศก็อาจจะใช้วิธีลืมมันไปซะนะครับแล้วก็ก้าวข้ามมันไป What a wonderful idea. ก็เจ๋งนะ The only problem, it has not worked nowhere yet. แต่ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์มันไม่เวิร์กนะฮะ And if you look at present conflicts across the human family, นะครับถ้าเราดูความขัดแย้งสงครามที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆเนี่ย a key element of many conflicts, not the whole, but a key element is the unhealed wounds of the past. นะครับสาเหตุสำคัญที่ความขัดแย้งมันไม่จบเนี่ยก็เพราะว่าบาดแผลมันไม่ได้รับการเยียวยาบาดแผลในอดีต So we live at a time in world history where the unhealed wounds of the past have come back to bite us. ยุคนี้ที่มันวุ่นวายก็เพราะว่าบาดแผลในอดีตเนี่ยมันไม่เคยได้รับการเยียวยาแล้วมันกลับมาหลอกหลอนเรา You know, when we think about society, เหมือนเราคิดถึงสังคมเนี่ย we talk about the politics, the sociology, the economics. เมื่อพูดถึงเรื่องสังคมวิทยาพูดถึงเรื่องการเมืองนะฮะ When we think of the individual, we think psychologically, sexually, emotionally, spiritually.
นะครับเวลาเราคิดถึงบุคคลในระดับบุคคลเนี่ยเราคิดถึงในเรื่องจิตวิทยานะครับเราคิดถึงในเรื่องวัฒนธรรมสังคมของเขา But we fail to look at the psychological, emotional, and spiritual dimension of the nation. แต่ว่าคือเรามองในระดับบุคคลแต่เราไม่ได้มองในระดับสังคมในระดับประเทศที่เป็นเรื่องของจิตวิทยาในระดับประเทศ So healing of memories is not an alternative to dealing with the political, social, and economic questions. นะครับก็การเยียวยาความทรงจำก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการแก้ปัญหานะฮะความบาดแผลในสังคมนั้น We have to create just participatory economic systems. เราต้องสร้างให้เกิดระบบเศรษฐกิจที่เป็นธรรมนะเท่าเทียม But even as we do that, we have to deal with the psychological, emotional, and spiritual. แต่มันก็จะมีมิติในทางจิตวิทยาในทางจิตวิญญาณนะในทางอารมณ์ที่เราต้องจัดการด้วย The lovely Nata who interviewed me for television a few minutes ago asked me the question and said, some people have said there should be a Truth and Reconciliation Commission in Thailand. What do you think? นะครับท่านให้สัมภาษณ์ทางทีวีไทยนะฮะก็มีการตั้งคำถามว่ามีความเห็นยังไงถ้าจะมีการตั้งคณะกรรมการในแบบ TRC เนี่ยนะคณะกรรมการสมานฉันท์ในเมืองไทย And my response was that it's the wrong question. ท่านบอกว่าเป็นคำถามที่ผิด You know, South Africa became in the world the most well-known Truth and Reconciliation Commission. ก็เรียกได้ว่าแอฟริกาใต้นะฮะเป็นตัวอย่างของคณะกรรมการสมานฉันท์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกแหละ And people foolishly think it was the first. หลายคนไปคิดเอาเองว่ามันเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกที่นั่น Actually, it was about the 13th. 13 Yeah. ครั้งที่ 13 นะฮะไม่ใช่ครั้งแรกในโลกนะ TRC ที่แอฟริกาใต้ And to answer the question of how do we deal with the past, we as a people look to Latin America. นะครับทางแอฟริกาใต้ตอนนั้นเขาก็มองไปที่บทเรียนของละตินอเมริกาก่อนเหมือนกัน Particularly to Chile and Argentina. ชิลีอาร์เจนตินานะครับโดยเฉพาะ And there've been many commissions since then. นะครับก็ตอนนั้นยังไม่ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา Some of them foolishly looked at our successes and didn't look at the parts we failed. นะบางคนอาจจะหลงคิดไปว่าเราเป็นตัวอย่างที่สำคัญนะตัวอย่างเดียว Some of them collapsed. บางคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาก็ล้มเหลวนะที่จะทำเลียนแบบเขาเนี่ยนะ Some of them were better than ours. บางคณะก็ดีกว่า But as I said to Nata, the question is not should we have a Truth and Reconciliation Commission. The question is how do we deal with the past? That is the question. ครับคำถามจริงไม่ใช่ว่าควรจะมี TRC ไหมคำถามก็คือจะจัดการกับอดีตยังไง And you see, no context in the world is the same. เพราะว่าแต่ละประเทศก็มีบริบทไม่เหมือนกัน But we can give each other hope, courage, inspiration. เพียงแต่ว่าตัวอย่างของประเทศหนึ่งมันก็สร้างแรงบันดาลใจนะสร้างความหวังทำให้เรากล้าหาญได้ Now, our institute works all over the world. นะครับทางสถาบันของท่านก็ทำงานทั่วโลกนะครับ And I keep going to countries for the first time. ก็บางทีก็ไปหลายประเทศก็เพิ่งไปอ่ะนะเหมือนอย่างประเทศนี้ And often when I go to a country for the first time, เวลาที่ไปประเทศไหนเป็นครั้งแรกเนี่ย they say, healing of memories won't work here. นะก็จะมีคนมาทักกับท่านว่าไอการเยียวยาความทรงจำมันคงใช้ได้นะที่เนี่ย They say, because we're Muslim, เพราะว่ามีมุสลิมอยู่ because we're Buddhist, เพราะเราเป็นพุทธ because we have a different economy, เพราะว่าเรามีเศรษฐกิจอีกแบบหนึ่ง because we have a different history. มีประวัติศาสตร์อีกแบบหนึ่ง And then we begin to do our work. แล้วก็เริ่มทำงานนะฮะ And they say, oh, it works. แล้วก็เราก็บอกว่ามันใช้ได้ไอ้ระบบเนี้ยไอ้ TRC เนี่ย You see, if you're part of the human family, เราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมนุษย์ and I've heard allegations that Thailand is part of the human family. ก็ประเทศไทยก็คงใช่นะฮะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมนุษย์เนี่ย
So like every other people on earth, ก็เช่นเดียวกับเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆเนี่ย will travel our earthly journeys. เราก็มีการเส้นทางการเดินทางเหมือนกันเหมือนประเทศอื่นในโลกเนี่ย And part of our earthly journey, individually and collectively, there will be pain and trauma. นะครับทั้งการเดินทางในส่วนบุคคลทั้งการเดินทางในระดับประเทศซึ่งผ่านความเจ็บปวดผ่านความทุกข์ยากหลายอย่าง And that pain and trauma will either cause us to grow or to diminish. นะครับความเจ็บปวดตรงนั้นก็อาจจะทั้งทำให้เราเติบโตขึ้นหรืออาจจะทำให้เราตัวเล็กลง It will either deepen hatred and bitterness, อาจจะทำให้เกิดความขมขื่นความเจ็บแค้นในใจ or it will cause us to grow in kindness, generosity, and compassion. หรืออาจจะทำให้เราเกิดความเมตตาอารีนะฮะมากขึ้นก็ได้ But I've learned as I travel the world that there's only one human family. แต่จากประสบการณ์ที่ท่านเดินทางมาทั่วโลกก็คือว่าเราเป็นครอบครัวเราเหมือนกันนะฮะเป็นครอบครัวมนุษย์เหมือนกัน And in that human family, all of us are capable of doing horrible things. ทุกคนนะครับมีศักยภาพความสามารถที่จะทำความชั่วได้พอๆกัน All of us are capable of generosity and kindness. ทุกคนนะครับมีความสามารถที่จะเอื้ออารีมีเมตตาต่อกันได้เหมือนกัน Now my brother Mu has just signaled that I should speak for another 4 hours. นะก็จะไม่พูดให้เกินเวลานะฮะ He does not know that I was inspired by Fidel Castro. ก็ท่านได้รับแรงบันดาลใจจากท่านฟิเดลคาสโตรนะ Who could speak for 8 hours without going to the toilet. ท่านคาสโตรก็พูด8 ชั่วโมงไม่ต้องเข้าห้องน้ำ But I just want to thank you for the opportunity to share with you. ก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสมาแลกเปลี่ยนนะครับ And I'm honored to be in this beautiful land with these beautiful people for the first time. ก็ขอบคุณยินดีที่ได้อยู่ในประเทศและผู้คนที่สวยงาม And my final comment is this. ความเห็นสุดท้าย The future of humanity อนาคตของมนุษยชาติเนี่ย is not a Buddhist future. ไม่ใช่อนาคตแบบพุทธ It's not a Muslim future. ไม่ใช่อนาคตแบบมุสลิม It's not a Christian future. ไม่ใช่อนาคตของคริสเตียน It is an interfaith future. แต่เป็นอนาคตของศาสนาที่ร่วมกันนะฮะการสานศาสนา And if we want our children and our grandchildren to live in peace, ถ้าเราต้องการให้ลูกหลานเราอยู่ในสันติสุข we ourselves will learn to not just tolerate but reverence and respect the wisdom of different faiths and ideologies. ครับถ้าเราต้องการให้ลูกหลานเราอยู่ด้วยความสงบสุขเราต้องเรียนรู้ที่จะอดออมต่อการเคารพต่อกันนะเคารพเพื่อนระหว่างศาสนา To receive the jewels that all faiths and traditions and cultures have to offer the human family. นะครับยอมรับคุณค่าของศาสนาของความเชื่อต่างๆที่มีคุณค่าต่อครอบครัวมนุษย์ต่อมนุษยชาติ Now I don't know about you, but I think the translator made a beautiful speech. Thank you.